ku Gulf Nations mvula imasowa, kumatentha no farming, komatu njala kulibe. Akagulisa mafuta a galimoto amatenga ndalama kukagulira chakudya maiko ena. December 2024, former President Lazarus Chakwera anapita ku Dubai, dziko losalima sikumagwa mvula, amapempha chakudya. Komatu Malawi kumagwa mvula, nthaka yachonde, madzi a fresh, mitsinje tinayo, tikusowa nsima ndikumapita ku desert kukapempha. Dubai inagula ma estate ku Africa 7 million hectares ku Zimbabwe, ali ndi makolo aziweto ku Kenya, Uganda, Zambia. Ndi dziko la mwana alirenji chifukwa ali ndalama. On the other side, u Burundi amakhala ndi chakudya koma ndosauka. So kukhala ndi nsima sizikutanthauza kuthetsa umphawi. Njala ndi chizindikiro chimodzi cha umphawi. Tikamaona atsogoleri akugawa chakudya ndiye kuti dziko silikuyenda bwino. Tikufuna Malawi woti aliyense azikwanitsa kupeza zinthu payekha. Chimavuta ndi chani? Aboma kungokweza malipiro ama civil servant, create job opportunities, alimi apase fertilizer nthawi yake, komanso agule ni mbewu pa mtengo wabwino. Osati fertilizer 200,000 kwacha, mbewu ndikumagula 10,000. Kuti zimveke bwachi, dziko limene tikufuna simeneti. Tikufuna Malawi wokomera tonse. Makhansala mwakwezera malipiro ndi 50 to 100%. Tikufuna ma civil servant muchite chimodzimodzi, osati civil servant kungokwezera 10%, 15%, makhansala 100%. Kodi pamenepa mungathetse bwanji umphawi? Just imagine anthu 20 million mdziko, only 10% akupanga control 61% GDP. Mwachitsanzo, pa 26 trillion imene timapeza pa chaka, zikutanthauza kuti 15.5 trillion ili manja mwa anthu ochepa. Akuluakulu, kupweteka kwa mutu litsipa ndi zizindikiro za malungo. Njala nayonso is a sign of poverty. Mukadzaona atsogoleri akugawa chakudya ndi umphawi umenewu. APM Manifesto 2025 inalonjeza prosperity, and that prosperity sinafiki. Kupatula nsima imene yatsika mtengo, pali zambiri sizikuyenda bwino. Mizere ya mafuta, fertilizer odula, sugar akusowa, magetsi akuvuta, madzi auta bodi, makasitomala akulipira mabilu koma madzi sakutuluka. What about corruption and favoritism? Pala anthu ena munthawi kampeni amachita support HB kuti APM asayime. Lero anthu amenewa apasula ma contract and even ntchito mboma ake. Tikamanena chonchi akumana kuti ayi amene ndi wajera. Komatu munthawi imeneyi zinali zovuta. HB inavuta kwambiri, zinayipanga defend. Kunali anyamata zikwanje, mathematics and so forth. Ambiri amene tikuwaona akupeza ma contract mboma, ambiri amene akupasula ntchito akuti chief executive of chakuti. Onsewa amachita support HB. Zodabwisa kwambiri kuona zitsiru zina ku DPP zikuchita support anthu amenewo, mwapasa maudindo waika m'mabodi, ena akupita ku embassy, ena pasula ma contract mabilioni. Netu kudabwa kuti kodi DPP amaganizira kuti kunkhongo kapena kuti, because these people akanatenga lesson zimene zinachitikira 2019 koma kuoneka kuti ndakhutu kumveni. Zigawenga zikumangidwa within 48 hours akutuluka. Tikumva mphekesera kuti ayi akuluakulu ena boma akulanda ndalama kwa anthu a MCP, anaba mabilioni mamota amange akulanda ndalama. That is why tikungoona kuti anthu amenewa akungomangidwa 48 hours ndikutuluka. There is an agreement. Pa kampeni munalonjeza kuthana ndi anthu amenewa, umboni muli nawo, anaba mabilioni. Ndi chifukwa chani mukamanga 48 hours akutuluka? Atsogoleri aku Malawi anadzala umphawi mwadadala ndi cholinga azigawa zinthu. Akabwesa chimanga timabulangeti tonyenyeka amatchedwa atsogoleri.
That is stupidity. Inu mamokoza misewu madzakumwa tikufuna magetsi, ma MP akungokhalira kugula mabokosi. Pali madera ena akusowa matransformer, madera ena kulibe magesi, transformer inapya. Kuma MP akulephera kuchita zimenezi. Zimene akuchita daily kwangocha akusaka nyumba ya siwa. Cholinga chake agule bokosi, agule tinkhuku, adzuku akaje kumani. From there atumize kagalimoto kathutani konyamula maliro. Tinakuvoterani kuti mutukule madera athu, anthu amoyo apeze madzi akumwa, misewu yabwino, koma inu mungokhalira mabokosi. Akuluakulu, history is the best teacher.